Huriani debata nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Tapasada maroha do pikirata dinalaho taruli hita sian hata ni Tuhatta martangnya kita. Muliate mahu pasarua nami tuho debata nami. Debata Jahuba jala debata parlong rohana sumurung. Di bagasa tikyo Tuhan dinalaho taruli hami sian hatam. Todim parbadia manamadongani hami. Asa mangatusi hami di hatam. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho. Amin. Huriani Tuhan hatani debata na tolas tuhita di bagasan tikyo dienek mai sian surat ni Apostol Paulus manopot huria Filipi. Bidu tolu mamuka mai sian na 10 masuk mai sahat bidu opat sada. Odo hatani Tuhata sa tapayut ihut. Rap si tiru au mahamu ali akadungan. Jela pamanatamu nama aka namar parangi songo kami si tiru muna. Asongon nang jot hudok tuhamu. Jela anggonwaing mardongan ilu do hudok. Torop do marpangalaho gabe musu ni silang ni Kristus. Hamagwad do ujung nasida. Butuhan nasida do di pardebata. Si hailanoton dihasangapon. Akan na ditanoon di parwahon. Ay di banwa gijang do sambulota. Sianido tapay maima si panguluhita Tuhan Yesus Kristus si. Pauban na do daging tanaleon gabe doson daging na nasangapi. Hobar tu hagogoon nai. Ay tarpar tuduk sado saluhut na tu ibana. Ope hamuak kadongaku na hinaulongan jala na hinasiholan. Halasan nerohaku jala tu palhu. Songonima marsihotamu di bagasan Tuhani. Hamu akka haholongan. Ido yang gusahat na. Dihita kadamang dok dainang. Nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Totu gabe warga negara Indonesia kita. Tarida may marhite-hite identitas ta katepeta. Jala ala warga negara Indonesia do kita berarti ikut uduk. Ikut tuduk, ikut taat do kita tuak keaturan do uhum. Na adong di negara ton. Ale amanginang. Nang pehita gabe warga negara Indonesia ala secara partodion. Ikon hak porsiota do. Secara partodion hita warga kerajaan harajaon ni debata. Berarti ala na warga kerajaan manang harajaon ni debata do kita. Ikut tuduk, ikut taat. Ikon holang debata sabing marhiti Yesus Kristus do. Nahita tangihon. Nahita oloi. Asa ngoluton. Gabe taulas ni rohan di debata. Jala asa gabe partupal hita rap dohot ima debate sendiri. Dihita kadamang do dainang. Di bagasan turpu jamita nasahat tuhita dia pala partikianon. Takasma ditongos Apostol Paulus surat na manopot huria Filipi. Nanang mamuday nasida. Nanang ima paingoton nasida. Asa tung marningot nasida. Ulaod dinasida di tonga-tonga ni Portibion. Talumowi ma asa unang gabi mel haporcha dinasida. Mangoloi manang mapardebatahon Portibio. Las di bagasan poda na pinasa ni Apostol Paulus so di do ibana do disi. Rap si tiru au mahamu ali akadongan.
Jala pamanat tamu nama akan namar parange songor kami sitiromona. Parjolo sahali do apostol Paulus rak sitirwahu. Dipanggil do apostol Paulus gabe maniru ibana dan gabe mangyutor. Bahasa ima pola dipanggil do apostol Paulus gabe sitiru ibana. Alana takas parange ni Kristus ulau ni Kristus jala Kristus do nagabe o jahat di ibana. Kristus do nagabe ditiru ibana. Alana na dihutosi Paulus do ima Kristus. Diolo ibana Kristus. Diulo ibana akaulo ni Kristus. Alani do ibana mamusena. Di bagasan podanay. Nangaka na porsyepe ikum maniru ibana. Songo dia apostol Paulus na totong marsiohot mangoloy Kristus. Na totong ibana. Maka porsye Kristus yang nasaroha do pikiran na. Jala mangulahon akaulaw ni Kristus. Jadi hal na sangat layak maniru si Paulus. Dang mangihuton. Dang mangoloy. Jadi unang gabi mata pikira manginang. Berarti si Paulus doi managabi tuhat tadao. Alay tiru pangalaho di ibana. Alay ido ibana do musenang. Dako lang ibana. Alay na sarobang do ibana aka isimay. Aka apostel. Aka sisyan ni Kristus. Laos di bagasan turpuko di do apostol Paulus do musenang. Ay songon na jujok kudok ko tuhamuna. Jela anggo nuaing mardongan ilu do hudok. Torok do marpangalaho gabi musuh ni silang ni Kristus. Di bagasan po dan napinasa ni apostol Paulus. Ido ibana mardongan ilu. Puasa matung tarilu ilu apostol Paulus mamodai. Memang situasi na di penjara ibana. Ale dada na di penjara ibana nambaban ibana lungun. Dada ibarat na ala na marsi taunoni ibana namaban ibana lungun. Naban ibana tarilu. Ale apostol Paulus pola tarilu ibana pasahato surak naon gudang di bereng ibana. Madok dirina porsia tu Yesus Kristus alai. Damar siohot. Jadi rumus enang naso porsia sama sekali. Maka Paulus mencoba merenungkan bagaimana pengorbanan Kristus yang begitu luar biasa. Yesus sudah datang mengasihi. Ngadipa ida dibatahina denggana. Ditubus delmai. Disesa dosana. Dipatuduhod debata holong na nasumurung naso tardodo. Ni pikiran. Ni hadil mau. Alai. Marisuam. Marisuam ma. Molo da makapurse Kristus. Songo contoh sederhana na manginang. Songon hata dihalak batak do nama dokon. Hacik mulak majalo. Uka cita do mulak mengalehon. Jadi mono adong ibarat na. Tabereng jon mangamalean. Dangol parngolon na. Taurupi. Alay dang ima ditulupi panguripiot ta. Makana pasti ludohit rohatta. Nang apostol Paulus pe. Gabe lungur rohana. Gabe tarilu ibana. Alana gudang maparsuada Kristus dang Tuhan. Gudang dang makaporsi ibana. Justru di apostol Paulus da musenang. Gudang martuhat to dagingna. Gudang martuhat ton ima butuhana. Mamikiron ima hadironna. Mamikiron ima sibion na sabing. Jadi sia-sia pengorbanan Kristus. Alini amanginang dihitakan na hinolonga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Di payong apostol Paulus ma. Status dinasida. Dido ibana ma. Ay di banua gijang do sa bulot ta. Sianido tapay masih panguluhita Tuhan Yesus Kristus. Mulai mata jaha. Di bagasan bahasa Indonesia. Diaya ima napa 20 honi. Didok dosongonon.
Sebab kewarganegaraan kita terdapat di dalam surga. Jadi sambulota sien banua gijang sia Tuhan Yesus Kristus. Bahasa gabe mabui sambulota identitasnya menjadi identitas kewarganegaraan surga. Karena Kristus memang menyelamatkan kita. Jadi ditikina di topa debata be kita tumiru rupana. Parhitian di batado kita di portibion. Lapadingkat to portibion. Jadi kita dilahirkan, kita diciptakan oleh Allah di tengah-tengah dunia ini dengan tujuan supaya kita senantiasa mewartakan kebaikan Allah itu. Walaupun memang akhirnya julmai mardosa. Alai dung dibereng di bata julmai mardosa, dihokop do, disesa do. Dikembalikan identitasnya itu. Warga negara surga. Manang sian banua gijang dosa bulota, sianido tapai mai masih panguluhita ima Tuhan Yesus Kristus. Naik ko pauba daging taon, gabedosun daging nanasangapi, hobar tu hagogoon na, aitar partu duksa dosalu na tu ibana. Bahasa Indonesia dikatakan, yang akan mengubah tubuh kita yang hina ini, sehingga serupa dengan tubuhnya yang mulia, menurut kuasa yang dapat menaklukkan segala sesuatu kepada dirinya. Sambuluta siya banua gijang do siya Kristus do. Alana sambuluta siya Kristus do amanginang, unang bedi parhatuban akahagyo na kapardagingok kita. Alay ta paluas madiriton di parhatuban debata hobar tulomo ni rohani debata. Molo debata ma parhatuba kita manugu kita. Tuaka na denggan, tuaka na lehet, tuaka na sitong, bahkan tuaka hatuaw do kita. Ditogu jala ditogihon debata. Amanginang dihita salu na hinahulonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di ayat na pa sadaw bidu opat. Ope hamwa kadong aku na hinolongan. Jala na hinasaholan. Halasan ni roh aku jala tupalhu. Songoni mamarsihot tamu na di bagasa Tuhan. Di pangido mamusenang. Asa marsihot kita di bagasan Tuhan. Amanginang di bagasan ojahatta. Ipasah do ojahat tu hitap. Paida hinadinggan di debata. Totu amanginang nunga taida akka hinadinggan akka hinauli nang pinatupan di debata di bagasan parngulota marhite-hite Jesus Kristus isadiri. Alani amanginang ala nang taida do ima hinadinggan nang pinarhade ni Kristus tu hita. Ahamana nang ima piopot sian hata ni debata na sa tuhita di bagasan tikyon. Na perjulut hali di paingot tuhita asa tabain Kristus si gabi tirua di bagasan parngolota. Basa ko benot tayo Kristus gabi tirua di kita melihat keteladanan yang Yesus buat, pengorbanannya yang begitu luar biasa. Maka molotaban ima Kristus gabi tirua di bagasan parngolota. Berarti tapasiding maakangulu na soture. Unang be ima si biota perdebatahon. Unang be hita maulan akka namaralo tulomo ni rohani debata. Amanginang. Jadi sutung tapi kiri molo akai sarana pelaku-pelaku korupsi ala nadanggol ngulu dinasit daw. Hampir sudah ng pelaku korupsi di tonga-tonga ni negara todang na mangulo di bagasan hadangolon. Alay buasa na sida ima mangulahon korupsi ala na dang di bayan na sida debata gabi tiruan. Tanlumubi khusus na orang-orang Kristen pelaku-pelaku korupsi. Mula di bayan na sida do Kristus gabi ima tiruan. Dang sibiyo na sida be sariyo na sida. Alay, dongan na, humalyang na. Akajol manadangol. Mangurupi nama nekopatoba dinasida. Dan mabuet tu diri na. Alay di molok Kristus dutaban imagabitiruan.
Bagaimana Kristus yang begitu luar biasa, yang peduli penuh dengan kasih, penuh dengan pengorbanan untuk menyelamatkan kita, bahkan mengorbankan dirinya. Berarti mulu Kristus abati ruata. Ikon ima olo do hita berkorban. Hobar tulo mo ni rohani di bata. Na paduha na kadamang do dainang. Siyan turpu jami taon. Hobar to jadi paingot tu hita. Mangida hinadinggan ni di bata. Ahado na nang peopot ta disak. Totua manginang nungay mataida. Tadai. Hinatonggi hinadinggan basa-basa ni di bata. Alani ang manginang. Song na didoko di bagasan na 20 sebagai warga kerajaan surga. Berarti ikon tapatarida humay ikon tunduk mahita hulang tu di bata sabit. Dang ima tu akka gana-gana beta tunduk. Ale ikon ima tunduk tu di bata, tu aturan ni di bata, tu uhum ni di bata, tu patik ni di bata. Maka ketika kita tunduk kepada aturan dan ketentuan Tuhan, di sanalah kita akan melihat bagaimana kebaikan-kebaikan Tuhan yang begitu luar biasa itu. Bagaimana kasih yang tidak terukur itu akan kita lihat. Bagaimana kasih yang begitu luar biasa itu akan benar-benar kita rasakan. Maka ketundukan kepada Allah sesungguhnya membuat kita menyaksikan segala kemurahan Allah di dalam kehidupan. Dang boy tabereng. Hinadinggan hinauli na pinatupan ni Yesus Kristus. Mulang olo hita tuduk tu di bata. Asabui tabereng tahilala. Akka hinadinggan ng pinatupan ni Yesus Kristus. Ikon uduk do kita mangoloy di bata sampi. Dang be hadiriot tane kota oloy. Dang be portibion. Alay di batasan diri. Alini dihita kadamang do dainang. So panipuli siya turpu jami taon. Dipaingok do tuhita. Kesedihan Rasul Paulus. Yaitu ketika banyak orang mengebaikan Injil itu sendiri. Nah kita pia mangina. Ikulungudo rohatta. Mulo akka humaliangta. Di tonga-tonga rumah tanggata. Dama keperse Kristus. Alito tong tatangakon na sida. Taudihon na sida. Masabudi ida na sida. Akka hinadinggan. Basa-basa ni debata. Nang pinatupan ni Kristus. Tungulut taganuk marsada-sada. Amen martanya kita. Muliati mau pasa ruang nami tuho ali debata nami. Debata Jehovah debata palong rohana sumurung. Taruli do tuhak kami marhite-hite hatam dia pala partikyanon. Muliati di hatamot Tuhan. Dia jariho kami asa marnida. Hinadinggan holong ni roham. Naung nilehommu di bagasang ulo nami. Muliati madiho Tuhan nami di bagasan Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amen. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamaso-maso.